Singhason constituency along Malom Soviet kaching thur asai ke pachun pon thega pon EM Amar Singh ti sophan ratatum kachoro. Dokmoka police station angkang Panjuri arong alam kelong kachirabdun akoy ke do bang photuma phan ke ton kilang tumpen kidap kang na. Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy atum hanjalang solong summer football coaching camp kangpu. Kardom non biotang tonpen RJ tha Malom Soviet Apor Singhason constituency RJ kachalar pon thega jok Mohong di jua Borjan Longni Chungkreng Ronghang Jilangso Hawar Kimi lapen tichom arong aralatum Singhason constituency MAC mati EM Amar Singh tiso phan kurwang thu lapen kachro alap the bajir Chiklo John Trok Sivet Angbong Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kemandun MAC Amar Singh tiso sonle Kedamtang Congress Pen Singhason constituency MAC lapen EM Ningkan Krip Ho Kemandun Abang Prodip Singh Narta Por Ipon Sonti Pini Arni Singhason Arwadat Tungta Ansusik Ching Thurun Jilang Potlo Bonta Congress Ahut Thangnat Kaching Thurasai Kideng Didet Ajok Non Head Jong MAC Lapen EM Kemandun Abang Pu Amar Singh Tisosi Kiklem Kidam Atum Tunang Aret Lupusi Singhason Arwadatum Wo signify Inkora Ketomani Trok Kebra Trok Siang Day Karbi Anglong Autonomous Council Mahang Kithe Katalon Arni Singhason constituency along Long Ner Kep Adim Kaching Thurasai Kideng Kipachun Tangasai Mo Kang Pubonahur Kachitong Dun Singhason Araratum Ningjirinti Lapen Kewang Jilang Arni Sitami Singhason constituency along Amar Singh Tiso Jongsi ABC Manbom Jilang Polote Singhason Arata Ansusi Ching Thurdun Poputa Ningjirinti Dokmoka police station angkang Panjuri arong alam kialong kachirabdun puakoy kido bang photumaphan puthot keton kelang tumben kinep kang nang ponto biota bo signify ingora pli ani pherang ke pen biota nang pale Bangpho police arudeng kaching nang atumaphan Karbi Anglong angkang prejam hawar along pen kinep kang nang pontu Panjuri arong alam kialong kachirabdun puakoy kido abangpho bangpho tumlake Ratneshwar Terang Peter Inti, Paresh Timon, Babu Singh Krolapen, Pukon Lekher Tumpusi Bang Thek Ponlo. Non an labang solam ki alam pen bang Kebra Isia Tumapat Nep Ingnang Pontanglo. Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy Tumpen Non Hedjong Hanjanglangso Sports Association Patua Klamalong Summer Football Coaching Camp Kangpu Pona Biota Kat News along Biota Nangli. Hinchong Club FC Hanjanglangso Tumpin Kachipatir Pi Ponalong Hanjanglangso Sports Association Akira Penon Hedjong Summer Football Coaching Camp Kipadopon Labangso Coaching Camp Kiman Pon Amailong Alhui Aman Pen Kasa Football Chudbang Horen Ingti Karbi Anglong Morning Star FC Pen George Rongpi Hemari Tokbi Hanjanglangso Sports Association Achunbang Protap Rongpar Abarin Footballer Virat Match Hinchong Club Achunbang Chatro Terang Lapen Mai Purajan Terang Lothan Bang Rupsing Rongpi Football coach Sanjay Rongpar Sarlongki Tongpi Pen Cheng Long Pen An ke theke ting atom chutang dun pen Summer Football Coaching Camp Kangpupona RDP dun Karbi Anglong angkang long nonamat long ingkora phoan Karbi Anglong Morning Star Football Academy ingpuponlo Ladak pensi mesen ki pathuke thega tumaphan ingwai ponthusi ang song angdenan ki pathualong ki ponche phan arta green pen crate shock atumaphan si varsai pipon bomlu puklar dak pen kachitong dun alhi atumaphan than pachini ponlo penangan football alam than chimung padopon pen mai mesening samjin pen pachun ponlo non malam sopor phandihina pharman biotamo ingtampanik sena আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ
Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasenang litum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesri alang hiti gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, teso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, telua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo people thot bir talong bang tholong. Number 16 Nomadi constituency ang Kangdena ronga hitia dung rong monjir mati hurnat aroi parai ke do radatum langroi para harai ke kabja phan dolong kavedat ajok kaningri nangwer ke ningduk nang lupusi wo signifying kora ke thom arni pherang ke kahomri damhut pachini dun labang so dolong aparman ong dunganing kan penta ratcharia tuma phan apong than pachini dun bomlo sutame pini arni anta rong monjir arat atum dolong kawe pen kacheleng kisung nang rintia pathak sarkar pen thangna ta sai ke deng pon pejok hadak kedo arat atum ame thanga tum pen thengpi cheka dolong cheselam pensi aningkan padam bomlo pusi rat atum pen pachini lapen isi ningduk meme alam ke labang so hurnat alang roi amanganat pena ana muniratum check athong prak ke war thiba jog lang ke the ke wan pen labang so dolong along kaching thang thiba joy ni non ke dolong abang ke crep thupo anbak an lupata pachini pontu lasi sai jog ji rong monjur arat athur pak pen bang so dolong kachipa keng japan bor ilo setami un edet lo lasi rong monjur arat atum ningduk lo pusi pherang kyang no lam the chepak lang dun rinti wo signifying kora ke thom arni trokebra troxy angdeng Karbi Anglong Autonomous Council amahang ki thek arni asha sai claim atuma phan best asha award anong eki pajir pona biota ka news asai Hemalong biota nangle Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de arni Karbi Anglong arlo asha sai ke claim ke mesan atuma phan best asha award Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen hum inkoi rakke thom scooty ke pajir pon laso amai long CM Sarbananda Sonowal kaning je pon ke Karbi Anglong la pen di bahasa along rikaching thur amolong nitum un an ke nang chirap dun jibuta ning je pon la pen uwikimia tuma phan ke charle hin mesan nang jibuta ning je biota bang kila pansi kangton ponikla kardom